Correspondance, poème de Charles Baudelaire. La nature est un temple où de savants piliers laissent parfois sortir de confuses paroles. L'homme y passe à travers des forêts de symboles qu'il observe avec de regards familiers, comme de lents échos qui de loin se confondent dans une ténébreuse et profonde unité, vaste comme la nuit et comme la clarté. Les parfums, les couleurs et les sons se répondent. Il est des parfums frais comme des chairs d'enfants, doux comme les eaux bois, verts comme les prairies, et d'autres corrompus, riches et triomphants, ayant l'expansion des choses infinies, comme l'ambre, le muse, le benjoin et l'encens, qui chantent les transports de l'esprit et des sens. L'homme et la mer. Homme libre, toujours tu chériras la mer. La mer est ton miroir, tu contemples ton âme dans le déroulement infini de sa lame, et ton esprit n'est pas un gouffre moins amer. Tu te plais à plonger au sein de ton image, tu l'embrasses des yeux et des bras, et ton cœur se distrait quelquefois de sa propre rumeur, au bruit de cette plainte indomptable et sauvage. Vous êtes tous les deux ténébreux et discrets. Homme, nul n'a sondé le fond de tes abîmes. Ô mer, nul ne connaît tes richesses intimes, tant vous êtes jaloux de garder vos secrets. Et cependant, voilà des siècles innombrables que vous vous combattez, sans pitié ni remords, tellement vous aimez le carnage et la mort. Ô lutteurs éternels, ô frères implacables. La musique, poème de Charles Baudelaire. La musique souvent me prend comme une mer vers ma pâle étoile, sous un plafond de brume ou dans un vaste éther. Je mets à la voile, la poitrine en avant et les poumons gonflés comme de la toile. J'escalade le dos des flots énancelés que la nuit me voile. Je sens vibrer en moi toutes les passions d'un vaisseau qui souffre, le bon vent, la tempête et ses convulsions. Sur l'immense gouffre me berce d'autrefois calme, plat, grand miroir de mon désespoir. L'albatros. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissant piteusement leurs grandes ailes blanches, comme des avirons traînés à côté d'eux. Ce voyageur ailé, comme il est gauche et veule, lui, naguère, si beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui voulait. Le poète est semblant au prince des nuées. Il hante les tempêtes et se rit de l'archer, exilé sur le sol au milieu des nuées. Ses ailes de géant l'empêchent de marcher.
Ô lecteur, la sottise, l'erreur, le péché, la lésine occupent nos esprits et travaillent nos corps, et nous alimentons nos aimables remords, comme les mendiants nourrissent leur vermine. Nos péchés sont têtus, nos repentirs sont lâches. Nous nous faisons payer grassement nos aveux, et nous rentrons gaiement dans le chemin bourbeux. Croyons, par de viles pleurs lave toutes nos tâches. Sur l'oreiller du mal, c'est Satan trismégiste qui berce longuement notre esprit enchanté, et le riche métal de notre volonté est tout vaporisé par ce savant chimiste. C'est le diable qui tient les fils qui nous remet aux objets de pognon. Nous trouvons des appâts chaque jour vers l'enfer. Nous descendons d'un pas sans aurore à travers des ténèbres qui puent, ainsi qu'un débouché pauvre qui baise et mange le sein martyrisé d'une antique catin. Nous volons au passage un plaisir clandestin que nous pressons bien fort une vieille orange. Serrés, fourmillons comme un million d'helminthes. Dans nos cerveaux ribote un peuple de démons, et quand nous respirons la mort dans nos poumons, descend fleuve invisible avec de sourdes plaintes. Si le vol, poison, le poignard, l'incendie n'ont pas encore brodé de leurs plaisants dessins le canevas banal de nos piteux destins, c'est que notre âme, hélas, c'est pas assez hardi. Mais parmi les chacals, les panthères, les lys, les singes, les scorpions, les vautours, les serpents, les monstres glapissants, hurlants, grognons, rampant dans la ménagerie, infâme de nos vices, et on est un plus laid, plus méchant, plus immonde, quoi qu'il ne pousse ni grand geste, ni grand cri. Il ferait volontiers de la terre un débris, et dans un bâillement avalerait le monde. Si la nuit, l'œil chargé d'un pleur involontaire, il rêve d'échafaud en fumant son hookah. Tu le connais, lecteur, ce monstre délicat, hypocrite lecteur, mon semblable, mon frère. L'invitation au voyage. Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas vivre ensemble, aimer à loisir, aimer et mourir au pays qui te ressemble. Les soleils mouillés dans ces ciels brouillés, pour mon esprit ont les charmes si mystérieux de tes traîtres yeux, brillant à travers leurs larmes. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, canne et volupté. Des meubles luisants, polis par les ans, décoreraient notre chambre, les plus rares fleurs mêlant leurs odeurs aux vagues senteurs de l'ambre. Les riches plafonds, les miroirs profonds, la splendeur orientale, tout y parlerait à l'âme en secret, sa douce langue natale. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Vois sur ces canaux dormir ces vaisseaux dont l'humeur est vagabonde. C'est pour assouvir ton moindre désir qu'ils viennent du bout du monde. Les soleils couchants revêtent les champs, les canaux, la ville entière
d'hyacinthe et d'or, le monde s'endort dans une chaude lumière. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Parfum exotique, poème de Charles Baudelaire. Quand les deux yeux fermés en un soir chaud d'automne, je respire l'odeur de ton sein chaleureux. Je vois se dérouler des rivages heureux qui éblouissent les feux d'un soleil monotone. Une île paresseuse où la nature donne des arbres singuliers et des fruits savoureux, des hommes dont le corps est mince et vigoureux, et des femmes dont l'oual par sa franchise étonne. Guidé par ton odeur vers de charmants climats, je vois un port rempli de voiles et de mâts, encore tout fatigué par la vague marine, pendant que le parfum des vers d'un marinier qui circule dans l'air et m'enfle la narine se mêle dans mon âme au chant des mariniers. Chant d'automne, poème de Charles Baudelaire. Bientôt nous plongerons dans l'effroi de ténèbres. Adieu, vive clarté de nos étés trop courts. J'entends déjà tomber avec des chocs funèbres le bois retentissant sur le pavé des cours. Tout l'hiver va rentrer dans mon être. Colère, haine, frisson, horreur, labeur dur et forcé. Et comme dans le soleil, dans son enfer polaire, mon cours ne sera plus qu'un bloc rouge et glacé. J'écoute en frémissant chaque bûche qui tombe. L'échafaud qu'on bâtit n'a pas d'écho plus sourd. Mon esprit est pareil à la tour qui succombe sous les coups du bélier infatigable et lourd. Il me semble bercé par ce choc monotone qu'on cloue en grande hâte un cercueil quelque part. Pour qui? C'était hier l'été. Voici l'automne. Ce bruit mystérieux sonne comme un départ. J'aime de volants yeux la lumière verdâtre, douce beauté, mais toujours aujourd'hui m'est amère. Et rien, ni votre amour, ni le boudoir, ni l'âtre, ne me vaut le soleil rayonnant sur la mer. Et pourtant, aimez-moi, tendre court, soyez mère, même pour un ingrat, même pour un méchant, amante ou sourd, soyez la douceur éphémère d'un glorieux automne ou d'un soleil couchant. Courte tâche, la tombe attend, elle est avide. Ah, laissez-moi mon front posé sur vos genoux, goûter en regrettant l'été blanc et torride de l'arrière-saison, le rayon jaune et doux. Spleen, quand le ciel bas et lourd pèse comme un couvercle. Poème de Charles Baudelaire. Quand le ciel bas et lourd pèse comme un couvercle sur l'esprit gémissant en proie aux longs ennuis, et que de l'horizon embrassant tout le cercle, il nous verse un jour noir plus triste que les nuits. Quand la terre est changée en un cachot humide, où l'espérance, comme une chauve-souris, s'en va battant les murs de son aile timide et se cognant la tête à des plafonds pourris. Quand la pluie étalant ses immenses traînées d'une vaste prison imite les barreaux, et qu'un peuple muet d'infâmes araignées vient tendre ses filets au fond de nos cerveaux. Des cloches tout à coup sautent avec furie et lancent vers le ciel un affreux hurlement, ainsi que des esprits errants
et sans patrie qui se mettent à geindre opiniâtrement. Et de longs corbillards, sans tambour ni musique, défilent lentement dans mon âme. L'espoir vaincu pleure et l'angoisse atroce, despotique, sur mon crâne incliné, plante son drapeau noir. Le coucher du soleil romantique, poème de Charles Baudelaire. Quand le soleil est beau, quand tout frais il se lève, comme une explosion nous lançant son bonjour. Bienheureux celui-là qui peut avec amour saluer son coucher plus glorieux qu'un rêve. Je me souviens, j'ai vu tout, fleurs, sourds, sillons, se pâmer sous son œil comme un cours qui palpite. Courant vers l'horizon, il est tard, courant vite, pour attraper au moins un oblique rayon. Mais je poursuis en vain le Dieu qui se retire. L'irrésistible nuit établit son empire. Noire, humide, funeste et pleine de frissons, une odeur de tombeau dans les ténèbres nage. Et mon pied peureux froisse au bord du marécage, des crapauds imprévus et de froid l'immense son. L'albatros. Souvent pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent, indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des avirons traînés à côté d'eux. Ce voyageur ailé, comme il est gauche et veule, lui naguère aussi beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuées qui hante la tempête et se rit de l'archer, exilé sur le sol au milieu des huées. Ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Bien loin d'ici, poème de Charles Baudelaire. C'est ici la case sacrée, où cette fille, très parée, tranquille et toujours préparée, d'une main éventant ses seins et ses coudes dans les coussins, écoute pleurer les bassins. C'est la chambre de Dorothée, la brise et l'eau chantent au loin, leur chanson de sanglots heurtés, pour bercer cet enfant gâté. Du haut en bas, avec grand soin, sa peau délicate est frottée d'huile odorante et de benjoin. Des fleurs se pânent dans un coin. À une passante, poème de Charles Baudelaire. La rue assourdissante autour de moi hurlait. Longue, mince, en grand deuil, douleur majestueuse. Une femme passa d'une main fastueuse, soulevant, balançant le festin et l'ourlet, agile et noble, avec sa jambe de statue. Moi, je buvais, crispé comme un extravagant. Dans son œil, ciel livide où germe l'ouragan, la douceur qui fascine et le plaisir qui tue. Un éclair, puis la nuit, fugitive beauté, dont le regard m'a fait soudainement renaître. Ne te verrai-je plus que dans l'éternité ?
Ailleurs, bien loin d'ici, trop tard, jamais peut-être, car j'ignore où tu fuis, tu ne sais où je vais. Ô toi que j'eusse aimé, ô toi qui le savais. Harmonie du soir, poème de Charles Baudelaire. Voici venir les temps où, vibrant sur sa tige, chaque fleur s'évapore, ainsi qu'un encensoir. Les sons et les parfums tournent dans l'air du soir, valse mélancolique et langoureux vertige. Chaque fleur s'évapore, ainsi qu'un encensoir. Le violon frémit, comme un cours qu'on afflige. Valse mélancolique et langoureux vertige, le ciel est triste et beau, comme un grand reposoir. Le violon frémit, comme un cours qu'on afflige, un cours tendre qui est le néant, vaste et noir. Le ciel est triste et beau, comme un grand reposoir. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige. Un cours tendre qui est le néant vaste et noir, du passé lumineux recueille tout vestige. Le soleil s'est noyé dans son sang qui se fige, ton souvenir en moi, louis comme un ostensoir. Ciel brouillé, poème de Charles Baudelaire. On dirait ton regard d'une vapeur couvert, ton œil mystérieux, est-il bleu, gris ou vert? Alternativement tendre, rêveur, cruel, réfléchit l'indolence et la pâleur du ciel. Tu rappelles ces jours blancs, tièdes et voilés, qui font se fondre en pleurs les cours ensorcelés. Quand, agité d'un mal inconnu qui les tord, les nerfs trop éveillés raillent l'esprit qui dort. Tu ressembles parfois à ces beaux horizons qu'allument les soleils des brumeuses saisons. Comme tu resplendis, paysage mouillé, qu'enflamment les rayons tombant d'un ciel brouillé. Ô femme dangereuse, ô séduisant climat, adorerai-je aussi ta neige et vos frimas? Et saurais-je tirer de l'implacable hiver des plaisirs plus aigus que la glace et le fer? Spleen. J'ai plus de souvenirs que si j'avais 1000 ans. Poème de Charles Baudelaire. J'ai plus de souvenirs que si j'avais 1000 ans. Un gros meuble à tiroir encombré de bilans, de vers, de billets doux, de procès, de romances, avec de lourds cheveux roulés dans des quittances. Cache-moi de secrets que mon triste cerveau. C'est une pyramide, un immense caveau qui contient plus de morts que la fosse commune. Je suis un cimetière abhorré de la lune, où, comme des raies morts, se traînent de l'envers qui s'acharnent toujours sur mes morts les plus chers. Je suis un vieux boudoir, plein de roses fanées, où gît tout un fouillis de modes surannées, où les pastels plaintifs et les pâles bouchers seuls respirent l'odeur d'un flacon débouché. Rien n'égale en longueur les boiteuses journées, quand sous les lourds flocons des neigeuses années, l'ennui, fruit de la morne incuriosité, prend les proportions de l'immortalité. Désormais, tu n'es plus, ô matière vivante,
qu'un granit entouré d'une vague épouvante. Assoupi dans le plafond d'un Sahara brumeux, un vieux sphinx ignoré du monde insoucieux, oublié sur la carte et dans l'humeur farouche, ne chante qu'au rayon du soleil qui se couche. La cloche fêlée, poème de Charles Baudelaire. Il est amer et doux pendant les nuits d'hiver d'écouter près du feu qui palpite et qui fume les souvenirs lointains lentement s'élever au bruit des carillons qui chantent dans la brume. Bienheureuse la cloche, au gosier vigoureux qui, malgré sa vieillesse, alerte et bien portante, jette fidèlement son cri religieux, ainsi qu'un vieux soldat qui veille sous la tente. Moi, mon âme est fêlée, et lorsqu'en ses ennuis, elle veut de ses champs peuplés l'air froid des nuits, il arrive souvent que sa voix affaiblie semble le râle épais d'un blessé qu'on oublie. Au bord d'un lac de sang, sous un grand tas de morts, et qui meurt sans bouger dans d'immenses efforts. Spleen 4. Quand le ciel bas et lourd pèse comme un couvercle sur l'esprit gémissant en proie aux longs ennuis, et que de l'horizon embrassant tout le cercle, il nous verse un jour noir plus triste que les nuits. Quand la terre est changée en un cachot humide, où l'espérance, comme une chauve souris, s'en va battant les murs de son aile timide et se cognant la tête à des plafonds pourris. Quand la pluie étalant ses immenses traînées d'une vaste prison imite les barreaux, et qu'un peuple muet d'infâmes araignées vient tendre ses filets au fond de nos cerveaux, des cloches tout à coup sautent avec furie et lancent vers le ciel un affreux hurlement, ainsi que des esprits errants et sans patrie, qui se mettent à geindre opiniâtrement, et de longs corbillards, sans tambour ni musique, défilent lentement dans mon âme. L'espoir, vaincu, pleure, et l'angoisse atroce, despotique, sur mon crâne incliné, plante son drapeau noir. Je t'adore à l'égal de la vente nocturne, ô vase de tristesse, ô grande taciturne, et t'aime d'autant plus, belle que tu fuis, et que tu me parais ornement de mes nuits, plus ironiquement accumuler les lieux qui séparent mes bras insensibles. Je m'avance à l'attaque, je grimpe aux assauts, comme après un cadavre, un cœur de vermisseau, et je chéris, ô bête, implacable cueillère, jusqu'à cette froideur par où tu m'es plus belle. Élévation. Au-dessus des étangs, au-dessus des vallées, des montagnes, des bois, des nuages, des mers, par-delà le soleil, par-delà les éthers, par-delà les confins des sphères étoilées, mon esprit
tu demeures avec agilité et, comme un bon nageur qui se pâme dans l'onde, tu sillonnes gaiement l'immensité profonde avec une indicible et mâle volupté. Envole-toi bien loin de ces miasmes morbides, va te purifier dans l'air supérieur et bois comme une pure et divine liqueur le feu clair qui remplit les espaces limpides. Derrière les ennuis et les vastes chagrins qui changent de leur poids de l'existence brumeuse, heureux celui qui peut, d'une haie vigoureuse, s'élancer vers les champs lumineux et sereins. Celui dont les pensées, comme des alouettes, vers les cieux le matin prennent un libre essor, qui plane sur la vie et comprend sans effort le langage des fleurs et des choses muettes. L'ennemi. Ma jeunesse ne fut qu'un ténébreux orage, traversé çà et là par de brillants soleils. La tonnerie et la pluie ont fait un tel ravage qu'il reste dans mon jardin bien peu de fruits vermeils. Voilà que j'ai touché l'automne des idées et qu'il faut employer la pelle et les râteaux pour rassembler à neuf les terres inondées où l'eau creuse des tours grandes comme des tombeaux. Et qui sait si les fleurs nouvelles que je rêve trouveront dans ce sol lavé comme une grève le mystique aliment qui ferait leur vigueur. Ô douleur, ô douleur, le temps mange la vie et l'obscur ennemi qui nous ronge le cœur du sang que nous perdons croît et se fortifie. Hymne à la très chère, à la très belle qui remplit mon cœur de clarté, à l'ange, à l'idole immortelle, salut en immortalité. Elle se répand dans ma vie comme un air imprégné de sel, et dans mon âme inassouvie verse le goût de l'éternel. Sachez toujours frais qui parfume l'atmosphère d'un cher réduit, un soir oublié qui fume en secret à travers la nuit. Comment, amour incorruptible, t'exprimer avec vérité, grain de musique qui gît invisible au fond de mon éternité. À la très bonne, à la très belle, qui fait ma joie et ma santé, à l'ange, à l'idole immortelle, salut en immortalité. Le poison. Le vin sait revêtir le plus sordide bouche d'un luxe miraculeux
et fait surgir plus d'un portique fabuleux dans l'or de sa vapeur rouge, comme un soleil couchant dans un ciel nébuleux. L'opium a agrandi ce qui n'a pas de borne, allonge illimité, approfondit le temps, creuse la volupté et de plaisirs noirs et mornes remplit l'âme au-delà de sa capacité. Tout cela ne vaut pas le poison qui découle de tes yeux verts, lac où mon âme tremble et se voit à l'envers. Mes songes viennent en foule pour se désaltérer à ces gouffres amers. Tout cela ne vaut pas le terrible prodige de ta salive qui mord, qui plonge dans l'oubli mon âme sans remords, et charriant le vertige, la roule défiante aux rives de la mort. La beauté. Je suis belle, ô mortelle, comme un rêve de pierre, et mon sein, où chacun est meurtri tour à tour, est fait pour inspirer au poète un amour éternel et muet, ainsi que la matière. Je trône dans l'azur comme un sphinx incompris. Je lis un cœur de neige à la blancheur des cygnes. Je haïs le mouvement qui déplace les lignes, et jamais je ne pleure, et jamais je ne ris. Les poètes devant mes grandes attitudes que j'ai l'air d'emprunter aux plus fiers monuments consumeront leurs jours en d'austères études, car j'ai pour fasciner ces dociles amants de purs miroirs qui font toutes choses plus belles. Mes yeux, mes larges yeux, aux clartés éternelles. L'amour des amants. Nous aurons des lits pleins d'odeurs légères, des divans profondes comme les tombeaux, et d'étranges fleurs sur des étagères écloses pour nous sous des cieux plus beaux. Usons à l'envie leur chaleur dernière. Nos deux cœurs seront de vastes flambeaux qui réfléchiront leur double lumière. Dans nos deux esprits, ces miroirs jumeaux. Un soir fait de roses et de bleu mystique, nous échangerons un éclair unique, comme un long sanglot tout chargé d'adieu. Et plus tard, un ange, en trouvant les portes, viendra ranimer, fidèle et joyeux, les miroirs ternis et les flammes mortes. La mort des artistes. Combien faut-il de fois secouer mes grelots et baiser ton front bas, morte caricature,
pour piquer dans le but de mystique nature. Combien, ô mon carquois perdre de javelot, nous userons notre âme en de subtils complots, et nous démolirons maintes lourdes armatures avant de contempler la grande créature dont l'infernal désir nous remplit de sanglots. Il en est qui jamais n'ont connu leur idole, et ces sculpteurs damnés et marqués d'un affront qui vont te martelant la poitrine et le front. Non, qu'un espoir étrange et sombre capitole, c'est que la mort, planant comme un soleil nouveau, fera s'épanouir les fleurs de leur cerveau.